Ikipe ya Arsenal yakataje kuri Victor Osimhen. Victor Osimhen ni umusore kabisa, ni umwataka ugira pressing ku rwego rwo hejuru, ni umwataka uri complete, ni umwataka wuzuye, ni umwataka Victor Osimhen. Victor Osimhen ni umunyanigeriya ukina ikipe ya Galatasaray, akaba rero yarayijoyininze avuye mu ikipe ya Napoli yo mu gihugu cy'Ubutaliyani. Kugeza aka kanya rero tuvugana, ikipe ya Arsenal, Napoli na Galatasaray zifitanye umubano mwiza, kubera ko Napoli yamaze kuba yagurisha Victor Osimhen, imugurisha mu gihugu cya Turukiya, ariko mu masezerano ishyiramo yuko mu myaka 3 nta kipe mu gihugu cy'Ubutaliyani igomba kuba yagura uyu muhungu. Bivuze ko Inter de Milan yamugura, AC Milan yamugura, ndetse n'ikipe ya Juventus yamugura. Uyu muhungu rero agomba kwerekeza mu makipe ari hanze y'igihugu cy'Ubutaliyani. Impamvu navuze ngo ni umubano mwiza wa Napoli ndetse na Galatasaray na Arsenal, nuko Napoli irifuza Gabriel Jesus. Ibyo bimaze kuba byakwemeza, ahubwo igisigaye ni ukuvuga ngo ese uyu muhungu azagenda ryari mu gihugu cy'Ubutaliyani kujya gukora ikizamini cy'ubuzima, kuko amafaranga bivugwa yuko byibuze hagati ya miliyoni 15 ngo nizo zishobora kuba zatangwa ku hitwa Gabriel Jesus akerekeza mu ikipe ya Napoli. Mu gihe rero amasezerano agomba kuba akurikizwa na hagati ya Napoli na Galatasaray, kuba uyu muhungu witwa Victor Osimhen adashobora kuba yagurishwa mu gihugu cy'Ubutaliyani. By'umwihariko rero aka kanya Arsenal imaze kuba kwinjira muri iyi deal. Umunsi w'ejo twabigarutseho, ariko ntabwo byari byagafashe intera iri ku rwego rwo hejuru. Kugeza aka kanya Arsenal imaze kuba yashyiramo link y'abakinnyi babiri, Ethan Nwaneri, Gabriel Martinelli. Ethan Nwaneri afite agaciro ka miliyoni 70 z'amapaundi, ndetse na Gabriel Martinelli afite agaciro ka miliyoni 50 z'amapaundi. Aka kanya rero bikaba bivugwa yuko ngo Arsenal igomba kuba yarekura abasore bombi uko ari babiri, bakarekeza mu ikipe ya Galatasaray, noneho Galatasaray ikarekura Victor Osimhen akarekeza mu ikipe ya Arsenal. Ni amakuru arimo kugenda acicikana hirya no hino ku isi, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga no ku bitangazamakuru by'i Burayi, bemeza yuko Victor Osimhen ashobora kwerekeza mu ikipe ya Arsenal hatagize igihinduka, kubera ko igisigaye nuko n'ikipe ya Galatasaray n'ubundi yari imaze iminsi itari mikeya yifuza Gabriel Martinelli. Yabanje gutanga offer ya miliyoni 45, Arsenal yifuza miliyoni 50. Arsenal ibona yuko bishoboka ko Martinelli bamurekura, ariko Arsenal kongera kavuga iti ko twabonye ko muri serious kuri Martinelli, kuki tutakongeraho Ethan Nwaneri mukaduha uwitwa Victor Osimhen? Kuko amakuru ahari aka kanya nuko ngo ikipe ya Atletico Madrid nayo iri tayari kuba yarekura Julian Alvarez akaje mu ikipe ya Barcelona, cyangwa se ngo Barcelona yaba itari ibyo ngibyo, na Barcelona ngo ikaba yakwinjira muri deal ya Victor Gyökeres ikamukura mu ikipe ya Arsenal ikamutwara. Barcelona ngo iri tayari kuba yatanga amafaranga yose afatika ku buryo ngo Victor Gyökeres ashobora kuba yakwerekeza mu ikipe ya Barcelona, mu gihe cyose Julian Alvarez mu ikipe ya Atletico Madrid batakwemera amafaranga ngo barekure uyu muhungu aje mu ikipe ya Barcelona, ngo Barcelona ngo yahita yigira kuri Victor Gyökeres ikamukura mu ikipe ya Arsenal. Arsenal imaze kuba ibona yuko Barcelona na Atletico Madrid zarimo kumvikana, agakojyo kari hagati y'ama ekipe yombi, haba Arsenal haba Atletico Madrid, ngo Arsenal Julian Alvarez ngo Victor Gyökeres muri Atletico Madrid swap deal, ibyo byose nyine bikagenda bizamo nk'akavuyo. Arsenal imera bikoresha, irashaka kugira ngo izane Victor Osimhen noneho igumane na Victor Gyökeres, ariko bidakuye ko ngo haje amafaranga afatika bashobora kuba barekora Victor Gyökeres akarekeza mu ikipe ya FC Barcelona cyangwa se Atletico Madrid, byaterwa n'iza biri serious. Ariko Barcelona amafaranga menshi Atletico Madrid yifuza muri Julian Alvarez, birashoboka yuko ngo Arsenal yarekura Victor Gyökeres kuri miliyoni 70 z'amapaundi akarekeza mu gihugu cya Espagne mu ikipe ya Barcelona, kugira ngo aje gukomerezayo kariyeri. Ahubwo ukibaza ngo ese koko cyari igihe cyiza ko Arsenal yarekura Victor Gyökeres mu gihe yaramazeho umwaka umwe? Nibyo kwibaza ibyo ngibyo, nabo baraza kumbwira muri comment, kuko byaba biteye isoni n'ikimwaro kuba ufite umukinnyi umwataka nk'uyu nguyu ukavuga ngo ugiye kuba wamarekura ajoining ikipe ya Barcelona, nyamara amaze umwaka umwe mu ikipe yaranagufashije no gutwara igikombe cya shampiyona. Gusa abenshi babirebera mu ndorerwamo bakavuga bati uko byagenda kose Victor Gyökeres ashobora kuba yatsinda ibitego nk'uko n'abandi bakinnyi batsinda ibitego, ariko ngo muri Arsenal uburyo imikinire ya Arsenal imeze, Victor Gyökeres ngo ntabwo ashobora kuzafitingana nayo. Bakavuga bati rero
why not tutazana uwitwa Victor Osimhen ko nawe n'ubundi ashobora kuba yaza agafatikanya na Kai Havertz bakaba bakomeza kwataka izamu rya Arsenal, kuko ngiye ku bwanjye simbona Arsenal yazana Victor Osimhen ngigumane na Victor Gyökeres. Ni ibintu nyine bikubiye gakeya, ntago byabaho, ntago byakunda ngo yabisobanuye ko Victor Gyökeres aje kwasohoka mu kipe ya Arsenal. Ese wowe uremeranya na Arsenal izane Victor Osimhen irekure Victor Gyökeres? Uraza kwandika muri comment, ariko Victor Gyökeres byibuze twamaze kubona yuko Premier League yayishobora, wenda ikibazo kikaba ari cyo gutsinda ibitego, kudahabwa imipira, abakinnyi nyine akenera nabo ntago bamuha, ntago mufata neza nyine ngo bamurebe yuko ari we ugomba gufata inshingano z'ikipe, nyine bagahitamo gukora ibyabo bakanga kumuha imipira bikaranje nyine nawe afeirinze. Gusa urambwira muri comment niba koko Victor Gyökeres yasohoka ukinjiza Victor Osimhen, urumva wowe byaba ari sawa? Andika muri comment umbwire, turagaruka mu kanya gato cyane. Deal irimo kugenda izamuka, Arsenal irarekura Martinelli ndetse n'uwitwa Ethan Nwaneri.